Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le Premier ministre Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo a lancé le samedi 14 mars 2026 à Bérégadougou les travaux de réhabilitation de la route Bobo-Dioulasso-Banfora et de construction de l'axe Banfora-Orodara dans le cadre du projet Prébo. Le coût global de ces travaux est estimé à plus de 80 milliards de francs CFA. En marge de la visite, il s'est rendu à la société burkinabé de tomates à Bobo-Dioulasso et a inspecté le chantier du pont de Eredougou sur la route nationale numéro 1 en appelant à accélérer les travaux avant la saison des pluies. À Koudougou, dans le Nando, la gendarmerie a intercepté dans la nuit du 11 au 12 mars dernier deux camions transportant 197 ânes en direction des marchés frontaliers d'un pays voisin. Au total, 190 animaux ont été retrouvés vivants et 7 morts. Ce transport a été jugé illégal car il enfreint le décret de 2016 qui réglemente l'abattage et l'exportation des asins au Burkina Faso. Les autorités rappellent que le transport de plus de 3 ânes sans autorisation est strictement interdit. La communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, s'inquiète de la montée des tensions frontalières entre la Guinée, la Sierra Leone et le Libéria. Dans un communiqué publié le vendredi 12 mars 2026, l'organisation annonce l'envoi d'une mission d'évaluation et appelle les trois pays à la retenue, tandis que la Guinée affirme ne pas céder aucune portion de son territoire tout en privilégiant la voie diplomatique. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solène Sardogo. Au revoir. Tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Ifani yibeoogem sãn-beese yaa sũ-noogo wakat kãngã tõnd paame lame n dɩk kɩba koees ne moon n bd nusẽ n na n pʋɩ ne yã pipi na n wilgi lame tɩ premier ministre Rim Talba Jean Emmanuel Ouedraogo bãmb zĩnda berega dugu wotone marsã kiuga ra sẽn piila a naasã raare ra tɩ wĩng tɩ rabitẽ n na n kell n kõ sore tɩ tʋʋm woto n tʋʋm wotone yaa tʋʋm bɛd-bɛda dele yaa bobo sora sẽn dɩk n lebd bãmb foorã wã yaa yẽ soabã la b na n lebg n gese n maneg wotone dɩl yẽ soabã yaa bere tʋʋm ning b sẽn dat n tʋma yaa Bobo Dioulasso Banfora sorã la b na n maneg n me n leb n paase Banfora ne Orodara sorã yẽ soaba yaa me sẽn na n maneg n me dɩl pipi soaba yaa sẽn na n manege la yiime soaba yaa sẽn na n manege n maan paalem wotone n gãneg kõntaal tɩ yaa sõma ligd ning me b sẽn yãk yam n na n kẽes tʋʋm noya bũmb sẽn yɩɩde milliard piig ne CFA ligdi yaa sẽn kẽer ne tʋʋm yam me b sẽn gãnege n pʋra tɩ prebo dɩl tao tɩ b kell n tʋm tʋʋm kãens fãa premier ministre sẽn zĩnd bobo soolem wã yɩɩ wakato b sẽn kẽng société la ninga sẽn dɩk tomata bɩ sẽn lebgd woto t'a lebg tomat kooma b kẽnga beene n tʋ maan b nif kaset ne b tʋʋmda n pẽgba la b kẽng b raoodo rẽ loogr poore ad b linga neb nins sẽn be b tʋʋm zugu hɛrɛ dugu pʋgẽ wã n manegd n wã route nationale numéro 1 wã tɩ b tog n pʋʋsb lame la b ges bãmb me tʋʋmda sẽn be neng ninga yɩ wakato b sẽn kosb tɩ b maoot wakat ning b sẽn kõ tɩ na tʋʋmda na n saam wã bɩ b modge t'a sab wotone la b modge tɩ tʋʋmda sɩng saa tɩ sẽoogã nan pa kẽ ye. Bõense la b ra tar n yit ne Burkina Faso ka tɩ paame n yõg n dees wotone ad yaa kʋdg gendarmerie wotone n wilgde tɩ marsã kiuugã ra sẽn piila a yembre n tar n lebda vẽk n beoog wotone bãmb paama camion wotone n yike camion wã ra rɩka bõense sõor sẽn kolg bãmb kobsi n da tarẽ n deb tẽn-zẽngã dɩl b sẽn wa n tɩ paam bẽn na n dees bõensã re tɩ yaa bões koabga la pis-wa n da ket tɩ yaa vʋɩɩse bõensã yopoe yaa ra kiame dɩl yaa rẽnda tɩ b wilgd tɩ yã wã a yaa tʋʋm sẽn pa tũ sore bala yaa bũmbu noor sẽn dɩk 2016 yʋʋmde n gɩdga fasi wotone tall bõense wed moose b nemdo b gãndo n yiis Burkina Faso toadgẽ wã yẽ soaba yaa sẽn gɩdg rasmã noorã menga. Ministre la ninga sẽn geta gʋʋlga yelle, Ismaɛl Sõmbie, bãmb tẽega nebã bala tɩ bõe sẽn yɩɩda tã pa tõe n talle n yiis Burkina Faso tɩ gɩdga fase. CEDEAO sulla rãmba bãmb zẽka koɛɛ wotone n beoondẽ sẽn na n yɩlẽ tɩ zabre ra wa zĩndi Guinée, Sierra Leone ne Liberia sʋk ye. Bãngẽ tɩ CEDEAO sulla rãmb yeelame tɩ bãmb tool n neeme tɩ sũyã tara yigsg wotone n bala tẽmsã tãabã ne taab sʋka la yaa todsã poorẽ bala la yella kɩtame tɩ b yɩs moonã koɛɛga marsã kiuugã ra sẽn 14 sẽn looga wotone n wilgdẽ tɩ CEDEAO sulla na n tʋma sulli tɩ kẽngẽ n tʋ magla geel n gese la rẽ me n so tɩ b reng taoore n kot tẽmsã tãabã tɩ b fãa mao wotone n yõk b meng ne yella n daoã wã ne zũnglg ye. Sã ne la Guinéen yella pʋgẽ, bãmb yeelame tɩ bãmb soolmã wotone wã baa nug yakemde b pa na n basa n kõ tẽngã toe la bũmb ning sẽn be bãmb pa baood zabre. Bãmb sẽn dat bala b sã n data yẽsg sore, b rɩkda yẽsg sore tɩ tẽedme tɩ yaa todg pʋgẽ zab wotone n be tẽmsã tãabã sʋk wotone tɩ rẽere zĩigẽ yõ sab ra tɩ ka babga yaa yẽ so tɩ yõ me yet ka babga yaa yẽ la zu-loɛɛga rũnã rũnã wã. Barka kiba kãensã n da bed nusi. Wẽnna sõsgd laafɩ.